Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün oktâbrniñ 24-i, cumaaqşamı künü. Biz sizlerge Ukrainada ve dünyada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege azırmız. Ukrain jurnalisti Stanislav Aseyevniñ acele şekilde azat etilmesi kerek. Bu aqta Avropa Birliginiñ bildirmesinde aytıla. Brüksel sözde DNR şekillenmesini tanımayıp, Aseyevniñ ükümini halqara qanunıñ bozulması dep saya. Donetsk blogeriniñ cenkâverler tarafından apiske alınmasını Avropa Birliginde mustaqil jurnalistlerni qorqutmaq içün yapılğan areketler dep adlandırıldı. Oktâbrniñ 22-sinde Donetskniñ işğalci akimiyeti Azatlıq Radiosınıñ mühbiri Stanislav Aseyevni on beş yıllıq apis cezasına mahküm etti. O, casuslıq, ekstremizm ve tanılmağan cumhuriyetniñ topraq bütünligini bozuvğa çağıruvlarda qabaatlandı. Belli olmağan yönelişte etap etildi. İşğal etilgen Qırımda maküm etilgen ukrain diversantları Vladimir Dudka ve Aleksey Bessarabov Moskvadaki Matrosskaya tişina SİZOsından belli olmağan yönelişte etap etildi. Bu aqta Qırım uquqimaye gruppası Facebook saifesinde haber ete. Bundan evel Vladimirniñ Oğlu, babası ve Aleksandrağa ilâc yibermek olğan, amma olarnı izolâtorda tapmağan. Böyle alda mahküm onı ayatta tutqan ilâcsız qaldı. Dörtünci aprelde 2019 tarihinde işğalci Aqyar mahkemesi Dudka ve Bessarabovnı 14 yılğa mahküm etti. Bugünki künde Qırımda ukrain diversantları işinde bu eñ ağır qarar. İmaye tarafına köre, bu mahkeme qararı böyleliknen işğalciler aqiqatnı gizlep yarımadada yaşağanlarnı qorqutmaq istey. Ukraina boyunca vesiqalarnıñ açıqlanması, ABD demokratları Devlet departamentine tamam böyle talapnen bulundı. Demokratlarnıñ bildirgenine köre, Devlet departamenti Trampnıñ Zelenskiyge basqı aqqında taqiqatqa ait ola bilgen mektüpler, bildirmeler ve vesiqalarnıñ açıqlanmasını mahsus uzata. Eger Devlet departamenti Kongressniñ talaplarını ömürge keçirmese, bu areketsizlik ve qabaatını tanuv kibi qabul etilecek. Amerika Birleşken Devletlerinde büyük siyasiy dava Trampnıñ Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskiynen telefon qonuşmasından soñ başlandı. Tramp Kıyivni Amerika saylavlarına kirsetip, onıñ esas raqibi Co Bayden ve onıñ oğlu Hanterge qarşı taqiqat başlaycaq olğanında şeklene. Bu sebepten demokratlar ABD prezidentiniñ impiçment ketişatını başlattı. Ukrainada biznes içün şarait yaratılması Doing Business halqara cedvelinde Ukraina yedi basamaqqa köterildi. Şimdilik Ukraina 190 devlet arasında altmış dörtünci yerde buluna. Nazirler Kabinetiniñ Twitter saifesinde haber etilgenine köre, bu da eñ yahşı netice olmasa da, memleket doğru yönelişte. Cedvel, On saada belgilerge köre tizile. Birinci üç yerde Qıtay, Singapur ve Yañı Zelandiya buluna. Dniprodaki Meçnikova hastahanesinde Donbassta arbiy areketlerniñ iştirakçileri ve elâk olğanlarnıñ qorantaları içün sağlıq künü keçirildi. Tibbiy baquvğa altmıştan ziyade insan keldi, o qadar da ekim aktsiyağa qoşuldı. Olar arasında kardiologlar, nevrologlar, köz ekimleri ve başqa mütehassıslar. Sıralar olmasın dep, er bir hastanıñ yanına tibbiy universitet talebeleri qoyuldı. Böyle sağlıq künleri Meçnikov hastahanesinde er üç ayda keçirile. Aytqanlarına köre, hastalarnıñ çoqusı mında artıq olğan edi. Şimdi ise olarğa tibbiy baquv ve reabilitatsiya kerek. Ne potribno. Sırada beklep, ayrı mütehassıslarğa kelmek içün vaqıt coymaq kerekmey. Mında birden episi mütehassıstan keçmek mümkün. Men bellesem, bu episi balalar içün pek oñaytlı. Oni oderjali poranenya. Olar hastahanede tedaviylenmeycek yaralan aldı. Ve bugün Meçnikov adına hastahaneniñ eñ yahşı ekimleri, hastahanemizde olğan eñ yahşı tehnika olar içün çalışa. Bu balalarnıñ kelecegi olması içün elimizden kelgenini yapacaqmız. Kyiv Basket Avropa Kupasınıñ birinci taqım raundında ğalebe qazandı. Aynars Bagatskis oyuncıları 95, 88 neticesi ile Dnepr raqiplerini yeñdi. Oyunnıñ eñ yahşı oyuncısı Kyiv Basketten Maksim Pustozvonov oldı. O, 23 baa qazandı. Avropa Kupasınıñ nevbetteki oyunı noyabrniñ beşinde Palats sportı binasında keçecek. Kyiv Basket Minskniñ Tsmoki taqımınen yarışacaq. Mı mnogo smotreli video, otrabatıvali vsö. Çoq video seyir ettik, er şeyni tekrar-tekrar inceledik, er şeyni sistema boyunca talil ettik. Men bellesem, bu da muvafaqiyetimizniñ temeli oldı, devamı de öyle olur. On dört memleketten kelgen 500 kloun, oyunlar, şaqalar ve şenlik ile keçken parad. Meksikada halqara klounlar toplaşuvı yekünley. Onıñ maqsadı klounlar arasında tecribe paylaşması, seminarlar, workshoplar ve ilâhre. Anda iştirakçiler bilgilerinen paylaşıp, kostümleri, grim ve trüklerini taqdim ete. Kloun Meksikada belli olğan zenaat. Bu memlekette Latin Amerika klounlar birleşmesi malümatına köre, 10 biñ şaqacı qayd etilgen. Artıq 24 yıldan berli bu külkü yarmalığını keçiremiz. Daa çoq zenaatdaşlarım mında kelip, bizni eglenbildi. Bu acayip bir şey. Büyük bir quvanç ve, elbette, balalarnı bahtlı etmek içün bu bayramnı keçiremiz. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UA TV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, yarınğa qadar körüşkence.